Ndingumama uMlanjana. Ndiqale apha ngo-2018 ndizobonakalisa amandla kaThixo ukuba inceda kangakanani na. Ekhaya sikhule singamantombazana. Ungekho mntu ngubhuti, ubhuti wethu emncinci kuthi. Sisebenza kodwa singayazi imali uba siyenza ntoni na. Sihlala kulo mamam kwaMaduna. Abantu besibiza ngoba sizi-homeless. Ndava ngale nkonzo ndeza. Ukuza kwam ndahlala ndaphuma. Ndaphinda kwakho into ethi iza ndeza ndaphuma. Ndaqonda uba ke ngoku okwesithathu ndingowalapha. Ndeva nge-dangerous oil ndayithenga, usista wam wayithenga. Sabe sithandaza sicela ukokha ekhaya. Ndathi usista wam make senyuke intombazana siye ekhaya siyothakatha ngale dangerous oil. Sathakatha nosista wam abantu bejongile. Siyiqabaza umzi wonke. Ndiphambili ngoba mna ndingomdala yena usiyathandaza sithi ngelosi zikatata mazisebenze. Sayiqabaza ioyile katata edongeni elalingu-2 ii-rows zaziyi-2. Yahamba ngesipidi esikhawulezileyo. Saphinda sathi kwangoku sokhenye yesibini nayo yahamba ngesipidi sayigqiba nosista wam. Bakhohliwe ngoku sithuka abantu ngoku, akho nto ingekhoyo, zonke izinto zisezawufakelwa. Yonke imaterial ikhona isezawufakelwa, sigqibile ngoku. Bayaqakwa ngoku sibiza uba sizintoni na. Ndithi ke mna ke sinomzi ekhaya sifana nabanye abantu. Njengoba besingafani nabanye ndiyazibulela iingelosi zakhe ziyasebenza. Usista wam uqale ekuqalekeni kwakusebenza udibana kwakhe nale nkonzo, wayeka uhamba ngebhasi wahamba ngepleyini. Uhamba ngepleyini okokoko yena, thina sihamba ngebhasi. Kodwa ndiqalile nam ngoku ukuhamba ngepleyini. Ndiyambulela uThixo. Amen.